Hei, lennujaama, ja lennusõit on aja võit. Nii. Aga palun. Paps. Nii, see on täitsa tutikas, just sain kätte. See on väga mõnus, see on 180 kW ja püstik hibriid, et bensiini ja elektri segu, et see nagu mootor nurub. Sa ei kuule ka mootorit, kuule. Vaikus. See on 0-100, 7,5 sekundi, kelle on nagu lendad. Vaata, kuule, vaatan, tagant ei tule kedagi, vaata, ma näitan sulle. Pane nüüd valmis, see tõmbab ikka korralikult. Nii, 1, 2 ja läheme. Võsta! Ja nüüd, vaatame nüüd, pidureid. Tõmba korra hinge kinni, et ole valmis. Tahad veel see? 0-100 või? Rool, see on väga mõnus, see on nagu sulab kätte, kui ise sõidaks, põhimõttes sõidabki, et see kiirus hoida niimoodi, ise kiirendab, ise pidurdab, hoiab ridu, võib vahepeal siuke tuleb pale silmad kinni ja sõidada. See enne kõike päris nii hulluks ei saa minna, aga muidu jah, et see üldse, ma pööran üldse ühest kohast arst ära, ma näitan sulle, ma räägin natuke veel, ma näitan sulle, et näitakene, mis taga ka meil on ja kapoti all, et kindlasti huvitab on ja. Te kohe tuleb üks teevad. Pane vaim valmis. Tule, ma näitan sulle, palju taga ruumi on. Ma näitan, siia mahub kasvu ise sisse. Siin võid, ma vahepeal lõuna ajal olen siin. Aga, lahti, jah. Hirmu faktor. Piilume kapoti jälle ka või? Tule, vaatame. Sorry, I have to rush. My plane is going in 15 minutes. I'm really hurry at the moment, so. It's busy time. Only got 15 minutes to. Okay, I thought you're Estonian. No. Okay, where are you from? England. Yeah, my father was from Germany. Maybe Deutsch. You speak? No, I'm Hans. Hans Schneider. Glad to meet. Okay, but let's start over. This is very good car. Maybe you want to drive yourself to the airport. Yes. Go. Hop. No. Go on the way out. Drive yourself. It's very good car. Yeah. I'm not very good in English, but yes, it's 118 kilowatts.